Karomar ding long pini lama jan ke alo noni ki milun kar jan tum prapjin pe lang da prang po alu kar jan men klalo boche are labang solun kanar jan mate vidalo militum non ke wang ji chitia cheklo mate September ingkoi ni silitum lang iglong po arni kemi production YouTube channel long lasipini labang surung ka jan komersi chapa jan igma ilitum labang solang majan penang ton iglona to tangte a video le started lona labang surung ka jan thum chapa jan the iglong po lili rong pharpi lapen Prince Ingleng aphan labang surung ka jan phan producer abang pomen ke Mongol Singh Ronghang labang surung ka jan phan direction mate ke kan kathan no abang pomen ke Songsar Bungrung labang surung ka jan phan DOP mate editing tu malai khenlo Songsar Jirdat lapen Sirtok bi boche ari labang solen jir keluntung belai khenlo frame terang lapen akangsa ingi pi ang tuma se pensilitum labang solen jir maten ko janu tuma je glong po labang soalun jir phan lyrics ka tok don abang fomen ke longbir terang labang solen jir phan music bidon abang fomen ke PS tumpo labang sunu ka jan tum prapjin pen arni kemi production long non ke wangji chiti cheklo mate September ingkoi ni si tum lang iglong po asinen tum labang so asinel pan hungri dam pen subscribe ikta na tum ani wang ilitum kar bieng long pen kise thangklong a video mate actor actress ha video nang verite na tum hesek channel usan subscribe non pini lamajang lansi kang ton lo kur wang thu